Таштып аймаандағы Хурлуғас паза Чоғархы Хурлуғас ааллар аразындағы чолны пӱдірер сурығ хаҷаннаң турча. Проект 2015 чылдох тимде полған. Че аймахтың устағ-пастаанаң пу киректің узы-пазына сығып алар оңдай пӱӱл ле табылды. Пӱдіріг тоғыстарына ахча 2013–2020 чылларда аалдағы чирлерні пиктееледері федеральнай программа хоостыра пирілче. Прай тоғыстарны толдырыбызарға федеральнай паза республика бюджеттерінең 124 миллион салковай кӧріл парған. Пу чылда 29 миллион хорадылар. Ол син ахчаа 2 километр 100 метр чол тимге сығарылар. 2020 чылға тізең Чоғархы Хурлуғасха читіре 9 километр пӱдіріл парар. Чоғархы Хурлуғас аал тастал таа парған полған. Анда ікі ле турада кізі чуртапчатхан. 2005 чылда пеер аймах чирлердең чон кӧзіп пастаан. Пу кӱнде аның чуртағҷыларының саны 50-ге читче. Аал республиканың кічіг паза ыраххы аалларын тилідер программаа кирілген. Анда пос устаныс пірігізі тӧстелген. Аның кӱстенгенінең клуб пӱдірілген, хумартхы тас турғызылған, орамалардағы чолларға сай урулған. Хурлуғас паза Чоғархы Хурлуғас ааллар аразындағы чолҷа часхыда хар хайылчатхан туста машиналығ даа, чазағ даа чӧрҷең оңдай чоғыл. Хысхыда тізең кӧртік тастап парадыр. Аал чуртағҷылары ӧменең сығып, аны аралапчалар. Проект хоостыра илееде кӧп ыхчым паза кинетін айланыстар чох иділер. Хайылған хар паза наңмыр суғ ахчаң 11 труба салылары кӧрілче. Чолның пӧзі 1 метр, чалбаа 10 метр полар. Аның тӧзегіне 21 муң тонна хайа тас урулар. Аны Хурлуғастаң Таштыпсар парчатхан чол хазында хасчалар. Мында пӱдірігҷілер пір саңай ікі сурығ пӧкчелер. Чол тӧзегіне урҷаң ниме полар паза чол чӧрізіне хорғыс чох иділер. Пу чолбың Таштыпсар кӱннің сай тоғысха чӧрчем, садикте тоғынчам. А піди парзаң, иртен или иирде тастар чолға тӱс парчалар. Амғы мында ындағ тоғыстар парчалар, наверное, мағат пірее дорога пол парар, хайалар тӱспестер чолға. Пу чылға кӧрілген тоғыстар ноябрь ай тоозылғанҷа иділ парарға кирек. Пазағы чылда, ахча кірзе, чолның илееде чардығы иптел парар. Пӱдіріг азах меетке читсе, Чоғархы Хурлуғас аалда чуртас сині пілдірте кӧдіріл парыбызарына ізеніс пар.